Ассаламу алейкум. Бюгюн джангы илмуну юсюнден сёлеширге эдим. ДНК дейди. ДНК генеалогия дейле. Ол джангы илму. Бизге тарихни джанындан былайда да файдачыгъы болуб къалгъанды. Атасындан джашына кёчген бир ген барды. Y хромосома деб айтылгъан. Анасындан къызына кёчген да барды. И ол ма бу тарихни юсюнден кёб дунияла бир затны ачыкълаб къойгъанды. Ол мингле бла джылдан алгъаракъгъа кимден, ким къалай, кимден туугъан, ким кимден айырылгъанын чыгъарыб къояды. Ол себебден кёб адам кёлю да къаллыкъды, кёб адам ийнанмазгъа да излерикди мынга, кёб адам, неме, файда да табарыкъды ма бу немеден, джангы илмудан. Аны айтыргъа излегеним, бизни миллет бир 40 проценти ол неме бла R1a1 дейле, аллай генни алгъанды. Аллай гени барды. 30-дан артыкъ процент G2a1 дейле, аллайы бар. 11 процент R1b дейле, аллайы бар. Къалгъан генле да аз, кёб болса бардыла. Ма бу общий айтыргъа, ДНК бла бизге джыйымдыкъ деген миллет чыртдан да тыйыншлы тюлдю. Бюгюн-бюгече да хапар джюрюб турады, джыйымдыкъ миллет. Хар тукъум кесине бир тауруху къураб, кими тау артындан келгенме, кими Дагъыстандан келгенме, кими Къырымдан, кими Эбзеден, кими Малкъардан, кёб затны айтыб сёлеб туралла. Кёб зат ДНК бла неме табмайды, тамырларын табмайды алайда. Кими Къабартыдан келгенле да бар, Абазадан келгенле да бар. Аллайланы 99 проценти терс хапарды. Бюгюн айтыргъа, ма бу G2 деген генибиз, G2 дейле ол, ингилиз тилде алай кенгеш этгенле да обозначенияларын, ингилиз буквала бла айтылады, харифле бла. Ол буруннгу Кавказ немеди, генди. 30 процентибиз ма былайда Кавказда джаратылгъан, 5000-ден артыкъ джылны былайда джашаб тургъан генди. Ол 40-гъа джууукъ генибиз бизни ол скифский дейди анга. Энди кёб бир алим да айтады уже, сюймей айтады, кёб заман джашырыб да тургъан эдиле, айтыргъа излемей. Ол ма бу тёгерегибизде кёрген обала барла. Биз оба дейбиз курганлагъа. Курган деген да, къурган деб, ол тюрк сёздю, сёз ючюн айтыргъа.